aga esimene muuses alla laskuja on tegelikult juba stardijoone peal ja noored poisid Võrumaalt Puigalt ja aparaadi nimi ja ka võistkonna nimi on BMW. No sa vanid juba nüüd kiiviri pähe ära, võtame korra ära, ei ole veel nii kiire, ei ole, me veel natukene laseme rahvale selgitada. No räägi sellest aparaadist, no BMW, minu meelest on ta täitsa BMW, no natuke sellist arhailist ja nii-öelda puidust selline, sul on paarimees ka, kes sõidab või nüüd üksinda sõidad? Paarimees. Paarimees ka, jah? Paarimehel ei anta kiivrit pähe? Ei. Räägi sellest aparaadist. Noh, see on BMW, aga meil kogu sõites üks ratas alla. Sõites, oota, mis juhtus, et üks ratas tuli alt ära või? Aha, et kolme ratta peal, läheb alla küll. Kas pidurid on? Jah. No väga hea. Meil veel natukene aega läheb, laseme rahval koguneda. Ja ütlen ka nii palju ära, et teise võistkonna näol on samamoodi Võru Puiga taatidega, ütleme niimoodi, et noored mehed küll, aga kombeksu on, et öeldakse juba nii-öelda nagu vanad sõitjad. Ega, kas te olete juhendaja siin, jah, vist ei ole, või poisid kaasas, jah? Kas poisid on esimest korda siin Põlvas? Jah. Nii et rajaga tuttavad ei ole. Olete kindlad, mis teid ees ootab või võib ees oodata. See on ligi kilomeeter päris kiiret laskumist, nii et poisid, võtke. Nii, mis sa nii haigutad? Teil on naabripois või teine või nii, et kaardiluge on nii ära väsitatud, et ei jõua enam ollagi. Kas pidur toimubki sul niimoodi, et nöörist tõmbad, siis pidurdab, jah? No nii, kallis Põlva rahvas, esimene võistkond on igal juhul valmis alla laskuma. Ja kuigi minul puudub vastav ettevalmistuse haridus nendiste aparaatide suhtes, mul on küll tunne, et see pidurisüsteem ei ole just mitte päris BMW oma, aga rohkem nii-öelda lihasjõul töötav. Ja mis seal ikka, tegelikult olgem oma ajas täpsed. Esimene võistkond ehk esimene ekipaas nimega BMW sätib ennast stardijoonele. Palun poisid! Pidulik start antakse nüüd ja kohe, kui te olete valmis. Vaatame ka rahvast. Esimesed aparaadid on nii öelda natukene sellised tagasihoidlikumad. Aga teeme siis sütitava aplausi meie esimesele võistkonnale. Noored poisid, võistkond BMW. Aplaus! Me ei kuule aplausi üldse. Vaatan, kas te teete endale sooja, kui natukene kätega kokku plaksutate. Aga siit see esimene ekipaas läheb. Hurro! Ja alla nad lähevad, nagu ma ütlesin, siis tagumine noormees tegutseb pidurdamisega, esimene noormees tegutseb sellega, et hoida seda aparaati kindlalt siis tee peal. Turbo, banaanas ja kumb teist, nagu siis see põhimees siin on. Ka jälle Puiga poisid ja sina oled põhimees, ja sa oled roolis. Aga kumb teist öelda siin piduritega tegeleb või kuidas selle auto pidurid on? Räägi natuke piduritest kõigepealt ja miks see auto on selline banaani auto või turbo banaana, nagu te ütlete? Sellepärast, et mulle meeldib banaanad. Banaanad meeldivad. Sul on lausa banaanid see kiivri külge pantud, et mis arvad, et kui nüüd kiirus liiga suureks läheb ja sa seal kurvi näiteks välja ei võtta, siis banaanid nagu pehmendavad või kaitsevad, jah? Jah. Räägi oma autost, sul tuleb juhtida seda masinat ühe ainsa kangiga nagu lendur siis. Ja ma olen lenduritel sellistel väike lennukitel näinud, et ainult üks kang on. No keera korra, kuidas sa keerad? Ma tahan näha, kuidas need rattad liiguvad. No liiguvad. Kuidas moodi sinu see pidurdus käib? Ka väga lihtsalt puupakk vastu ratast ja pidurdab. Kunagi, ma kujutan ette, et vanemad inimesed Põlva linnas mäletavad legendaarset kirikõpetaja poega, kelle Moskvitsi täpselt samamoodi, samasuguse vahendiga pidurdati, aga mis see rikka? Võistkond Turbo Bananas on meil ka valmis. Ma küsin nüüd kõrvalt, kas on info, et on korras jah. Nii et, hea rahvas, Puiga poisid, Turbo Bananas teie ees ja ohutut lendu teile poisid. Ja sealt nad lähevad. Ma
aga mitte serviti mehed ei ole praegu siin platsil stardivalmis, vaid hoopis klubi või meeskond nimega Lapiti. Ehk siis Põlva maadlusklubi on sättinud ennast stardijoonele üli uhke. Ma ütleksin, see on nagu lausa nagu selline pubi ja mulle praegu õudselt meeldib see nii-öelda seisupidur, milleks on tänapäevane korralik nutitelefon, tundub selline kätimoodi olevat, pannakse ratta alla ja aparaat seisab. Aga ole sina oled nagu ilmselt nende noorte poiste ja nii-öelda, kus ma ütlen siis tiimi pealik või sina ise ei sõida, aga no räägi sellest, kus selline kena mõte, kus selline kena aparaat, mis nii-öelda, mis kondliga tegemist siin on? Mis Jupiteri küljek kõrv on, jah? Is Jupiteri küll korv, tehtud sellised käepärased pidurid ka, ma vaatan ka praegu tundub niimoodi, et see pidur, mis pärast ma pidurit hästi rõhutan, et pidur on ülimalt oluline. Poisid, te kindlasti seda rada läbi sõitnud ei ole, ma saan poistega tuttavaks ka, et kuidas sinu nimi on, sina oled nagu see esimene mees, et sul on nagu siin isegi mingi rooli moodi asi. Kuidas nimi? Karmi. Kas signaal töötab? Signaal töötab, vaatad, et signaali kindlasti lasete ja taga, see on siis nagu julgestusmees siin, jah? Marten on pandud siis nii-öelda julgestuseks ja ilmselt, kuna isegi tagavara ratas on päris korralik, tundub niimoodi, et kui peaks minema, no siin ei lähe reht tühjaks, need on vist täis kummist, jah? Aga kui on vaja vahetada ratas, siis meeskond on selleks valmis. Nüüd ma küsin jälle, kas rada on vaba? Rada on vaba ja teeme hea Põlva rahvas, Põlva maadlusklubi Lapiti meeskonnale aplausi ja siit ülevalt nemad tulevad. Is Jupiteri helesinine unel, kes mäletab veel sellist aparaati? Aga, kallis rahvas, autodega on selline lugu, et auto on hea siis, kui sellega saab näiteks sõita Lätimaale. Aga nüüd ma paluksin neljas ekipaaž täna on võistkond nimega Alko 1000. Ole hea, Tarmo, palun tule siia ja natukene tutvusta rahvale oma ekipaasi, et ma vaatan, et siin on kõik varud olemas. Ma ei räägi jookidest. Jookidena on kõik ka nagu korras, aga isegi hobune on kaasa võetud. See tähendab seda, et kui see vana jaavakene peaks öelda otsada... Ei ole jaava. See on 50 kuubikut, see on alla jaavat ikka väga palju. Ma siin... Hobune on selleks, et see kütet ei võtaks, noh. Selge pilt, aga ma küsin nüüd ikkagi, et milleks see viimane nii-öelda osaleja seal on? Togustus ära, ta tütarlaps väsis ära. Kukkus natuke, põlved on katki ja mis teha, noh? Näe. No uued suppüksid tuleks talle panna muidugi jalga, aga... Järgmine aasta paneme uued suppüksid jalga. No selge pilt, mis margid siis tänasel päeval Alko 1000s ruulivad? No räägime ausalt ära, ega meil on siin kagueestlased koos, ega keegi nagu midagi nagu nii ei häbene väga... NSi... Nii, siis on 5 aastat seda Ararati, siis on 6 aastat Ararati, Jimbi, siis on, mis seal veel on, Renault, nii, vaat seda ma tean, kes see olen, Beluga on väga hea jook, on ju, ja näed, klaasid on ka, 14 kopikad maksab kasas. Aga mulle tundub, et nagu õlud ka pakutakse. Ja õlud nägid kuskile. Sarskaja on väga hea jook, nii, aga kõik, kus seda jood on, pealuuga näed, nael on pähe lööd. Ega te ei ole hea. Siis on ruski standard, siis on, mis on see, viski on see, noh, loetus. Grants. Grants, nii, tuleme teisel kool. Smirnoff on ju. Nii, oota, oota, mul üks hea koduõlu oli, poik tegi. Oot, mis ta on? Loe sa ise välja siin. See on Naked Oats. Ehk siis mingi, jah, käbriku talu, ilmselt mingisugused paljad oad. Aga mul on selline küsimus. Tätis, seda ma tõin käbrikust. Nii, lõpetame selle reklaamijutu nüüd praegu hetkeks ära. Ei ole midagi, aastaks ajaks jätku. Mind huvitab nüüd see, et mis aparaat on see hõbedane siin külg korvis? See on kõik alkohol. See on kõik alkohol. No, kuigi meil on kindlasti siin ka maksu. Liitrit vähemalt. Punn on peal, näed isegi, pitseeritud. Kui rahvas siin kinni peab, kas pakud ka? Ikka. No selge rahvas. Te teate, et on võimalik saada
ja mis me ikka pikalt lobiseme, teeme siis nii öelda ekipaasile nimega Alko 1000, teeme aplausi, sütitava aplausi ja härra Tarmo Karakas, sul on paariline ka veel taga, kus paarilise nimi on? Alo. Koos Aloga siis Tarmo sõidavad alla ja kallis rahvas, ma usun, et tuleb tuttav ette küll. Kaardilugeja, aga ta ei saa minna, pudel on korvis on ju, ta peab taga kallutama. Aru saadav, teeme aplausi ja kindlasti tuttav karavan kagueestlastele Alko 1000 sõidab Põlvamäest alla. Minu Ja Põlvaravas järgmine auto. Ehk ma võin öelda küll auto, sellepärast, et see tõepoolest on auto, aga ma tahaks tõesti näha, et asi õige oleks, et on ta motoriseerimata. Et kus teil see mootor on siin taga? Kas mootor on või ei ole peal? Ma ei näidata, tühi on. Esimese kapoti jääb küll. No, minusugune võib-olla isegi usub, aga tegelikult, mis mootor on taga. Hea küll, te olete võistkond ossid, aga miks just ossid ja kus kohast te tulete, poisid? Kohalikud ja tegelikult on perekonnimi on Novskid. Ah soo, ossid ja perekonnanimi Novskid. Juba aru saada, et nagu ma ennist ütlesin, et kõik ilmselt läheb jälle ühte väravasse, et te olete nagu siis rohkem sellised, kui uskuda seda kaubavalikut siin katusel, rohkem nagu õllepoisid, jah? No, õllepoisid ikka, jah? Ja siis natuke ehitusmaterjale ka. See ongi, et me ei propageeri ainult alkoholi, vaid sealt saab muud kraami ka. No mida näiteks? Ongi, et teits materjalid juhtus lisaks alkoholi. Nii, aga mis seal ikka? Pikalt siis ei räägi jälle tuttav pilt. Ma kujutan ette nendele inimestele, kes elavad kuskil Läti piiri ääres. Sellised autod siis voorivad ja kahtlemata, mitte ainult Põlvas, vaid ma usun ka Läti poole peal, lähivälismaal teevad ilma. Nii, ossid tulevad siit ülevalt ja vaatame, kuidas nad siis minema saavad. Tegemist siis poiste väitel motoriseerimata sõidukiga, kas nad pärast ka sõidavad või mitte omal jõul, eks siis näha ole. Toetame naabrid 27 miljoniga, see on poiste loosung. Sealt nad tulevad. Ma kohe ei oskagi nii-öelda võtta sõna ja kirjeldada, kallis rahvas, te peate seda ise nägema. Ma loen siit välja, et issanda loomaaed on kirju. Ja kui ma küsisin, et mis seltskond te olete, öeldi, et me oleme metsapoliitikud. No, igatul teie aparaat meenutab natukene nagu vana auru vedurit, teises küljest nagu natukene tšiipi, siis nagu mingisugust sellist Ameerika sõjamasinat. Ja seltskond on teil ka väga kirju, nii et saame tuttavas ka, kus te tulete ja kes te sellise õigupoole olete, metsapoliitikud? No, me oleme selline tore rahvas, kes siin peale ora reformi vaata visati piilupart kordirooli ära enam ei või sõita, ei ühtegi luba, ei veokaga, ei mitte midagi. Nüüd on põrsad eesotsas ja tagaotsas. Et mida on esialgu isiklikult juht põrsas, taga on meil siis ankur põrsas. Et tuleme esialgu kõik omades kodudest ja ilmselt oleme teel liakombinaati. Noh, ta küll see tapa aja või mis ta tee. No ma tahaks teile ikkagi pikka elu soovida, aga ma vaatan, et nüüd juba läks nii-öelda ka nõnda mootor käima. Ma küsin, räägi natuke sellest autost ka paar sõna või sellest aparaadist. No ütleme nii, et algprodukt on ikkagi varjaselt ajast, kuna me ikkagi hakkasid alles täna tegema, nii et aga lihtsalt koostusid peab ikka tulema alla. Iga aasta tööd, et liiga vähe osalejaid on, et mõtlesime, et toome oma poliitika kõikide Eesti kohtesse. No väga õige, väga õige. Igal juhul mulle miski pärast tundub, et siin on üks selline auhinda väärt ette võtma. Ma küsin siit tagant, siin on nagu kastis on nagu liha kehad kohe kaks roosat põrsat, et ega teid tapale ei viida. Ilmselgelt viiakse. Kuhu veel? Mis teie arvate, et väiksed jõnglased ka siis väärivad nii-öelda lihunika nuga? No kõik läheb rakvere.
kõik läheb Rakverre, aga ennem kui lähete Rakverre, tuleb teile jõuda siit Põlva kesktänava mäest alla kirikuni välja. Olete selleks valmis? Ei ole, aga peab minema. Kallis rahvas, nad tunnevad kohustust teie ees, et tuleb minna. Seega teeme Issanda loomaaiale ja metsapoliitikutele aplausi ja rohelise tossu saatel tuleb see kirju loomaaed siis hooga alla.